Ullumikkut Sisimiuni akerliussutsimik takutitsinersaarsuaqarpoq. Sisimiuni aalisartut innuttaasullu saarullinnut tunitsiviit pitsaanerutikkusuppaat. Tunitsivimmilli allamik ammaaqqussalluni ilungersorneq akilersinnaanngilaq. Naalakkersuisummi ullaaq ataatsimiinnerminni umiarsuarmik tunitsivimmik ammaanissaraluaq itigartitsissutigaat. Taanna aalisartut piumasaannik periusissamik tunngasoq ullumi naalakkersuisuni sammineqarpoq, taannalu itigartinneqarpoq piliaqqaneqartussanngorlunilu. Sisamanngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisatsinniiginnassaagut. Sisimiuni ullumi akerliussutsimik takutitsinersaarsuaqarpoq. Aalisartut innuttaasullu tapersiisut aalisartunut tunitsiveqarneq naammagisimaarnagu ersarissumik oqariartuuteqarput. Allagartarsuit piareereerput, sissamillu aallaannaqaat. Ullumikkut Sisimiuni nunaqarfinnilu aalisartut saarullinnik aammalu assagiarsunik tunitsivitsigut atugarliornertik akuersaarsinnaajunnaarlugu akerliussutsimik takutitsipput. Aalisartut tunitsivimmik naammaginnginnertik nittarsaallugu akerliussutsimik takutitsipput. Piumasaallu paatsuugassaanngilaq. Agallannigut umiatsiaqqagut talittarfimmi talinngaalaarsinnaanngillat. Aalisartut arlaqartut innuttaasut tapersiisut ilagalugit ingerlaaqatigiipput. Aalisarneq illoqarfitsinni uummataagami. Tamarmik aningaasarsiorneq tassanngaanniit aallaaveqarmat. Aammalu aalisartut massakkut ajornartorsiorneranni tapersersorulukkakkit. Aalisartut kommunip silataanut apuupput. Pisatta pigisaata kisermaassinera pissutigalugu Sisimiut eqqaanni aalisarnikkut pissutsit ineriartuutaanngitsumik ingerlapput. Borgmesterilu anillassimasoq aalisartunik tapersiivoq. Piumasarigipput, kissaatigigipput, piaarnerpaamik tunitsiveqarnikkut pissutsit Sisimiuni iluarsisariaqartut. Tunitsivissaagaluaq una sissami uninngaannarpoq, inuttassallu qaammat sinnerlugu utaqqisut utaqqikatapput. Akuerineqarnissarput tunitsivittut utaqqiinnaraluarparput siulleq qinutigisaraluaa akuerineqarnikuunnginnatta. Utaqqiinnaraluarparput akuersippat ualariaannaaviugaluarpugut. Naalakkersuisut piaartumik aaqqiisariaqalersut aamma oqalugiaatigineqarpoq. Massakkut aalisarnerup tungaatigut ajornartorsiornermi tunitsivissaaleqinermi Naalakkersuisunut oqariartuutigaarput piaarnerpaamik unammilleqatigiinneq aallartittariaqartoq. Oqariartuullu isumaqatigineqarluarpoq. Allatulli uaguttaaq aningaasarsiorfeqarulukkaluarpugut suliffeqarulluta. Aamma taanna ilungersuutigigaluarparput. Akuerineqarnissaa suliniassagatta aamma uagut aningaasarsiorfitsinni. Ulloq allartarlugu 2 tonsi. Kiap tamatta inuussutigisinnaagamiuk. Aalisartut umiarsuarmik tunitsivissaannik kissaataat ullaaq Naalakkersuisut ataatsimiissutigaat. Ataatsimiinnermi tunitsivimmik ammaanissamut siunertaq itigartitsissutigineqarpoq. Ualimut aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse oqarasuaatikkut apersorakku aperaara sooq itigartitsisoqarnersoq imatullu akivoq. Taanna aalisartut piumasaannik periusissamik tunngasoq ullumi naalakkersuisuni sammineqarpoq, taannalu itigartinneqarpoq piliaqqaneqartussanngorlunilu. Sooruna itigartissutigineqartoq? Uani massakkut periusaasup allanngortinniarneqarnerani tunngatillugu Naalakkersuisut iluarsiissutissamik kissaateqarput, taakkualu uagut ingerlaannaq massakkut isertitaqarfimmi suliaqarnera ingerlappoq. Aammalu taakkua pereerpata innarniliisoqarpoq Naalakkersuisut immikkut ataatsimiinnerani ingerlatsisoqassasoq. Ullumi aalisartorpassuit akerliussutsimik takutitsipput naammagisimaarinningatik taamanni tunitsivimmik inissisimasoqarnerani. Erseqqinnerusumik oqaatigisinnaaviuk sooq taakku aalisartut piumasaat itigartissutigineqartoq? Uani periusissiat suliarineqartoq isummersuutigineqartoq aallaavigalugit taama isikkoqarluni akuerineqanngilaq. Taannalu uagut nutaamik suliareqqittariaqartigu massakkut suliarineqarpoq. Isikkua tassa naammaginarsimanngila? Aap, taama oqaatigineqarsinnaavoq, tassa isikkua Naalakkersuisut amerlanerusut akuersinnaaneranni toqqammavissiisimanngilaq. Uani kungaluarat ullumikkut naammassissamikkut kisianni politikkikkut Kinaakkutissatut tunniussuutit taakkua ilulerneqannginnerat malitsigisaanik aamma uagutsinnut uteqqippoq, taannalu suliassaq massakkut suliarineqarnera oqarnittut ingerlateqqipparput. Qaqugu naammassinissaa naatsorsuutigaasiuk? Tassa uagut pisussaaffiliuunneqartut malillugit sulinerit suliakkiutigineqartut suliarineqarnerat naammassippoq naalakkersuisut siulittaasaqarfianni ingerlateqqittussaassavarput, taanna oqaatigiuminaalaarpoq qaqugorpiaq uani iluarseqquneqartut iluarsissuit. Folketingimi ilaasortap Aleqa Hammondip ullaap tungaa danskit naalakkersuisuisa siulittaasorilerumaagaat Lars Løkke Rasmussen ataatsimeeqatigaa. Ataatsimeeqatigiinnermi Aleqa Hammondip naalagaaffeqatigiinnerup iluani suleqatigiilluarnissaq piumasaraa. Ilaatigut aatsitassarsiornermi aningaasaliisoqarnissaa nunattalu Issittumi naalagaaffittut pingaaruteqarnerunissaa piumasaralugit. Aammali naalagaaffeqatigiinnerup iluani nunatta tunngaviusumik inatsiseqalernissaa namminersulivinnissallu tungaanut sulissutissat kissaatigai. Taakkulu Lars Løkke Rasmussenimit tigulluarneqartut Aleqa Hammondip nalilerpaa. Lars Løkke Rasmussenip naapeqqinnissanut piareersarluarsimanerujussuuvoq ilimagisannik. Tassa naalakkersuisooqatigilerumaartussat naalagaaffeqatigiinneq pillugu isummersuutit qaqippaat. Tassani qaqitsinerminni soorunami siuliani oqaatigereersimasagut ilanngussorsimavai. Taanna nuannaarutissaavoq. Taavalu filmit silarsuaannut. Inuit 1950-ikkunniit 1970-ikkut ilanngullugit nunatsinni filmiliarisimasaat tamanit takuneqarsinnaasunngorlugit nittartakkami isiginnaarneqarsinnaalerput. Nunatsinnilu illoqarfiit ineriartupiloorsimanerat qimerloorneqarsinnaasoq pilersitseqataasoq Inuk Silis Høegh unnersiorpoq. Allanngorsimaqaaq. Nuummi illoqarfiup qeqqa allatorluinnaq isikkoqarsimasoq nittartakkami takuneqarsinnaavoq. Manna ilisareriasaarlugu uani aqqusineqarnikuuvoq una tamaat uunga qummut. Taava imaallaat uanga aamma taanna paasivara filmitortaaq isiginnaarlugu. Uersuit pingasut. Inuiaat isaat tornoq.gl. Inuk Silis Høeghip aamma Emil Perunaartip sumi mumisitsinerup nipaa sanatillugu nunatsinni inuit filmiliaat katersulerpaat. Ujarlilerpugut imaat aviisini tusagassiuutitinnullu nalunaarutigalugu ujarlertugut, taava ilaasa nassiussorput filminik, aamma sianeqattaarluta paasiniaasaqattaarluta pissarsiarivagut. Filmiliat iluatinnaqimmata aalajangerput nittartakkamut saqqummiunneqarnissaat sulissutigissallugu. Maannalu nittartakkakkut inuiaat isaanni alakkarneqarsinnaalerput. Inuillu alakkaasut ilisarsinissaat qularineqanngilaq. Uagut aamma kalaallit imatut ikitsigigatta ila ilisarsissagatta qanorluunniit angajoqqaatinik ittoqqigitit tamakku arlaat. Kaj Nielsenip assilisaa immikkut. Sumiiffiillu assilineqarsimasut ilai suli ilisarnarput. Ja, kisianni atuarfik ilisarnaqaaq suli taamatut isikkoqartoq uanga atuarfigivara. Inuk Silis Høegh Qaqortumi 1970-ikkunni peroriartorpoq. Kujataanilu assilisat isiginnaarlugit ilisarisaqallattaavoq. Qaqortormi ilisarnartut amerlaqaat inuusukkallarami uani. Taava aamma takivara ataataga nueriasaartoq assiliilluni, assiliiqataalluni nuanneqaaq. Nittartakkami illoqarfikkaarlugit ujarlertoqarsinnaavoq, ilaatigut Nuummi Knud Hertlingip assilisimasai isiginnaarneqarsinnaallutik. Sumiiffiillu ilaat suli ilisarnarput, soorlu aqqusinersuarmi illut uku aappalaartut. Allalli soorlu Narsarsuaq suli sanaartorfiunngikkallarmat ima isikkoqarsimasoq maanna 2015-imi allanngorsimaqaaq. Qaqortumilu assilisanut uteqqeriarutta. Paggatsitsu. Tassa fest. Nuanneqaaq, soorlu allatulaaq ilikkarlugit taakku inuit takusimasat, ilisarisimasat Qaqortormiit. Soorlu allatulaaq allaanngilaq qaninnerulaalerlugit. Assit alutornassusii. Filmiliat nutaanngitsut nittartakkami versuit pingasut naggat inuiaat isaat naggat gl-imi takuneqarsinnaapput. Qanorooq naatinnagu aqagumut silamik ilimasaarut saqqummiutilerparput. Kitaani Kujataanilu silagissaaq seqinnarillunilu. Sisimiut Kujataani nujanerussaaq putsersinnaassallunilu. Arfineq-pingasut 15-illu akornanni kiassangatinneqarpoq. Putserneranili issisiut nulip tallimallu akornannissalluni. Kujataani suli kangisimmik sakkortuumik anoraasuasartussamik suffarisinnaassaaq. Tasiilami, Tasiilap eqqaani Ittoqqortoormiinilu seqinnarissaaq putsersinnaassallunili. Arfinillit aqqaneq-marlullu akornanni kiassangatinneqarpoq, putserneranili nillernerulaassalluni. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, allagartartaartunik naggasiuteqaqqissaagut. Nuummi Ilinniarnertuunngorniarfimmi naammassillutik ullumi allagartartaartut illoqarfiup qeqqani nuannisaqatigiipput. Maanngaanniit pilluaqquagut, unnussiorluarisilu.